Aguinaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for a $1 million Amazing Story 2025. Dito'y Lakip Di Napalabas. Agyaman tati mo nag-interesan at tinagikwa da ito yung cellphone ko, Armando. Ketkas iti kariken ka, bang tedak iti gunggunam, mabitlaeng ta. Uy, no Edna. Jacket nga awaten ten yaman ng itad mo. Jakag sapsapol ti subapak, itian yaman na kinapudno. Ket no awisan ka nga rod nga ag-dinner ta. Jebalay. Awan ti ako nga? Awan. Balo ak, awan anak mi. Balo? Balo ak man. Nga madamay sa anak mi, babae. Nasurukin nga may sa gantawan nga natay di asawak. Idi October last year, natay iti sakit. October last year? October met anatay iti aksidente di asawak. Uy, kastagayan. Oh, anya, Armando, mayat ka? Ijebalay. Okay, let's go. Nakilugan ak nga rod keng kuana manong nemi tadya kutsek at daimayan na nga lang nga mekaniko andan at dan iti talyer. Injayak idi kined na nga sakta drive ngam saan na kinayat. Napintas ned na manong nemi. Napintas. Kada di panagkunak iso day tuyen ti sapsapulek na siyak ngagsapsapul. Manong nimi kastawon iti panagsagabak iti pimbusay ni Lilibet nga asawak. Gabot sakit. Diyak iti makamubaan manong nimi. Aging nga dimteng ni Esther ti biyag ko. Awanin ti sa pulag kin Esther. Ngem, ti diyak lakayat kang kuha naman nung barayuboy. Barayuboy ko nak. Ta, tsemadlatan, pakaragsakan na. Iti pampanunutan na. Iti tanda ni makatawan nga panagdan namin manong nemi kas live-in awang pulos na ornong. Taginas gastos na kanagiti awan kaskan na nga banag. Nga pag-imunan pa idi, manong nemi ni Gigi. Tanabayagan nga saan nga nang isibro ni Gigi kit idinto ta ni Esther manong nemi. Dandani, basta sweldo ak kada baro nga bagna, ada baro nga arwaten na. Iso nga pinapanaw ko. Kahit nagtultuloy, ngagbay may sak manin, aging ka napasamak di kasjay. Nga ti panagawid ko, nabulukan ti kotsek, manon nemi, iti waiting sed. Nga idi, tandamang ko ang griring nga cellphone. Cellphone gayam ni Edna, nga nakalipat dito nga cellphone, iti waiting sed. Iso akastoy. Aging nga dimteng kamin iti balay na manong nemi. Dakil ka na pintas di balayo, Edna. Naglawang nga rod, ti daldalosak. Awan met ti agbayag nga katulong ko. At da negosyo mi kaday di asawak. Mga isong itay ti iman manage ko, Armando. Ketsiga. Adda gagangay lang nga balay mi. Adda ni Gigi nga anak ko iti sidong ni mama. Isong hagbay may sakmat sa jabalay. Adda matrabaho kiti may sa kumpanya. Oo, anya. Agluto ta when no agorder talata iti restaurant. Diyak kami nairuam nga aglutluto. Ken kinapudno na Armando. Diyak mabay na mga ibaga. Ngem kayat ko nga ibaga. Diyak na narwam karigiti trabaho ito na balay. Saan anay imas tiluto. Ngayon kayat mo ti masurusuruan. Kayat ko, no da mga isuro kanyak. Okay. Siyak ti mga isuro ken ka. Isuro ka, sakbay nga agasawa ta. What? Asawa adagos? Di mo katipatsyan nga plano ni Apo Diyos na ito nga panagsinapol ta. Agbadbada ta nga agsapsapul. Iti may kaduang asawa ta. Iso ka na po ko mo dya cellphone mo, nabulukan mo dya kod sa kiti asideg ti waiting said nga nakalipatan di cellphone mo. Iso nga pinagsapan ni Apo Diyos ti darin ta. Tapno data tagpaot nga kasawa. Tamarikrik nam ka di ti marikrik na Armando? I love you, Edna.
I love you too, Armando. Papagayam tingkay ng igan ket subag manulaeng nga paset ti pagkasalitaan ni Armando iti Lawag City nga daytoy tinapili nga bestseller of the fifth week iti bulan ti Oktubre. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. No kasano nga nangamak ni Armando noon niya tinagtungpalan dito yung pangasalitaan na isunto tintay ituloy ng istorya papagayam. Imsak medeta kahit kung ibagang pakamo nga dagiti nagakem nga dito drama portion dito nga la video tayo ti akem nga Edna inikem ni Mami Merlin Pascual Ruiz iti akem nga Armando ti pagayam yo ni Manong yu Nemi Ruiz. No agbibuya ka ita kadito yung video di page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award, paki-like, paki-share kaya nag-follow kay kuma. Kaya no kas pagarigan ta to YouTube channel ni Paring Ray tingkay pakabuyan ita ito yung video paki-share, paki-like kaya nag-subscribe kay kuma iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Mamagayam, namuan tayon ti napili nga 10th grand finalist. Kadkadatoy umay nga bulan iti Nobyembre inday ibasa na kiti maududing nga surat nga naglaon iti success story. Talulaing nga weekly winners tinday sapulen santo inteton na iwaragawag ti 11 grand finalists sa titon i-replay digiti istorya digiti grand finalist tayo tap no ma-refresh ti panunot digiti board of judges tayo ket ison tumiten ti panakapili digiti grand winners papagayam ket kung ipalagip dagiti premyo nagdadakkel nga agur-uray kadagiti grand winners. Yan, grand winner umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may sa special award nga umawat iti 5,000 pesos. Amin nga grand winners ket okuran nanto iti lay ken adnanto awaten dang plake iti pamadayaw. Kanon to nga maangin ito, awarding ceremonies tayo into December 16, 2025 nga iso iti pa nag-birthday dito main sponsors tayo ni Paring Ray. So advance happy birthday kang kuana ito December 16 kada ito nga tawen. Happy birthday. Papagayami kasanong nangabak dati pagkasalitaan ni pagayam tayong Armando iti Lawag City kadiding panangibaga ni Armando iti I love you Edna. Sinong batang mat nga dakos ni Edna iti I love you to Armando. Naginom da, nagpulutan da nga insur ni Armando ni Edna nga gluto kanda dumapay nga nasken nga isuro na. Aging ka karedi nga rabi, adan napasamak kadakwada. Adan nagkinaawatan dagiti puso da, adan dagiti nasken nga bataudan da. Tapno ni kastagat mapasamak nga isuda iti agmaymesa, isuda iti agkalesa. Iti amo ni Armando ni Edna iti inana okay kan kuana. Kastamatan kini Gigi nga anak na manong. Tako na ni Gigi kayat nalaunay ni Edna agsipud da nasidag nga dagos tiriknan. Nagkalaysa dagitoy ket siyempre iti balay ni Edna tinagna etanda kaduwada ni Gigi agraman kini mamang ni Armando. Kahit na ipaayanda pa ti duwa nga anak nakakabsat ni Gigi.
may isa nga Armando Jr. ken may isa pa nga babae. Nagikatan ni Armando iti trabaho na ket nagtinulong dan ken ni Edna iti asawa na nga nang malinsen iti negosyo nga napanawan di asawa ni Edna. Ket naragsakda. Nakananamo met tinaran niya masakbayan dagiti talo nga anak da. Dito papagayam iti pagkabuklan at pagkasalitaan ni Armando nga iso itinapili nga best letter of the 5th week iti bulan ti Oktubre. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii pabagayam. Kablawan teman dagiti mandamang agbuy-buya kada tayo gi-share kada toy live tayo papagayam kas kini Nuralin Perdido Tamalay dita Bahrain kastamatan kini Erlinda Panterosete Erlinda Estabilio aglamatan kini Mr. Aurelio Fiesta Jr. dita Honolulu, Hawaii kaya nagriadunga pa nga agbuy-buya nga kas kadigita dunga pay agbuy-buya ko nakuma ni Perlita Glipe Manchas ni Marceline Fiesta iti San Nicolas ni Opelia Bagawisan ni Erlinda Aquilena ni Bobby Palada Chester Baldubi iti Badok Josephine Stango iti Malaysia Amalia Rafanan iti Pangasinan ni Altea Eugenio Ejerson Kabugaw iti Nueva Ecija, Mariano Haban iti Santa Cruz Ilocosur, ni San Plaza Pablo iti Bidig Ilocos Norte. Papagayami, aging gangarod iti sabalin tumanen nga video ngente pagkakadawaan iti page ni Paring Ray iti agtultuloy nga lagip tinapalamas iti Action Radio DCJ Silawag iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Thank you for watching.